Igana robot rumancho murigereria kumurikira obachinu b'umwana enyaroka ikyombegia Joshua Nyarianchi Foundation ikikyana bakabikira ne skuru ya Nyagonyi ELCK abwase egotoka mwagijana village arani egotoka Kisii Central ikyombegia narakobagikorwa sanitary towels asekirikanya narakobakeho konyo umwana enyaroka idina narakobakaa okora amasomaye asenchira yo gwikirano tigaturigereria robot irasenjera gwikirano kurwa bwase skuru ya Nyagonyi EFCK Osire omwarimu Nyagonyi Primary School and JSS igonkoirano limbia ase kiombe kia Nyarianchi Foundation asogotoretera ebitamba byo bachenu ase skuru yaito ase ngencho yo gokonya omwana omoiseke elinde tonyare ko batoko abanyare ko babago che skuru kera lituko elinde banyora masoma bara bakonya sichinga kikire bosio twanyorire challenge nyingi abana babaito ntumaite no butaka bolense yaito bone kero twanyorire ebitamba ebibyo bachenu abana banyare ko babago che skuru no bolemu nande ntonyare ko batokorendo bosafi asenjire yo nande nabanare goteba ngonya nuko bwa serikali yaito elinde ero ebinte ebi bikorogwe bitamba byo bachenu binyare ko babikoba ese ligorire ligiya ligorire inse kero muntu akonyara koba ogwa afford elinde nali abana baito baranyare goje skuru nonya nabangi nabange bosabi buno butotakeire totware elinde nali ense yaite kogendera buya ekero mwana abwate binte bibuya igakonyara koba gosoe class no boremu onyara koba gagosoma no boremu atabwati obuwa babondo bwensi inga asense meyo mangana asarekire gosingi kegendererete ono rende mbiya mono asogocha nande tiganya sagende ko basesenia ekero mogenderete gokonya abana bensi yaitu ya Kenya nali turanyore chiga abana chiamambi na jenincho mwalimu omonene bwe skuru eye asamariye tankoro kwa Thomas Siko Chore go twatenenire gaiga asokoiraneria ngambu ya mono Joshua Nyarianchi Foundation asogwekese skuru yaito gaiga na ekero baikire gaiga twari ko bakera ngambu ya mono na hande tutatikweba bali banyarire ko bagotobwata aseriogi none se chibicha abana baiseke banyari ko bagokonywa buna twanyari ko batokora bairwe sanitary towels na ekero bairwe na batotete gwaka ngambu ya mono ekiara bari ngabana babese skuru ekiagire konya nabagekogera abana bagojeze skuru ne skuru yanyarika bayokora bobe okoba bakoba none wiki ya mabatari gocha kera bakore bamagocha bono bache baberese skuru gaiga kera baberire skuru nyarika bayokora buya skuru ene bwato kugania konene okugania bwate moise korige libuya amangana muna bono ye egeita muna mwacha gochari egeita okere wasi egeiteke na batware gosabanga omweshimiwa Joshua Foundation anyare ko bagotokonya amangana yegeita kera gogochaga twanya ko batogosieka na turanyare ko batoko maintain discipline ye skuru we ikya discipline skuru te yo mwana bakurwera kera ndonsi igegitanga ndike bekwekia egere skuru we anyare ko discipline anyare ko ba maintain ndati ko bakera ngambu ya mono abari murega iga esabu ya Nyagonyi bio mchiana arega iga amona abana bonsi bali mwache se skuru ya inorero mwarorire muna omweshimiwa atomire omweshimiwa Joshua Foundation atomire group yaye egere nyare ko bako bakonya te bare rori uko sogo chaga iga utwari go sabanga nandi mokonyora libaga munyare go chese skuru yaito egere munyare ko bamoko bakonya